soy Valen y como pueden ver en el título de hoy voy a hacer el pan con solo 2 ingredientes. Vamos a comenzar. Y bueno, lo que van a necesitar es shampoo, un shampoo cualquiera, me queda poquito de harina o maíz, ¿cómo se decía? Maíz, creo que era, bueno, una harina que no se llama harina, una cuchara y algo para sal. Y bueno, lo que van a hacer es poner toda la harina en un solo lugar. Van a agarrar el shampoo y lo van a meter. Obviamente van a poner hasta que sea entonces, creo que mientras más shampoo, más lindo se va a hacer. No sé, así que lo voy a ver. Tengo miedo de hacerlo. Vamos a ir mezclando. Ay, pero qué lindo. Si quieren pueden ponerle colorante, pero yo no. Porque no tengo. No le pongo. Y bien lindo salió. Espero que me salga. Nunca me salió así. ¿Sí? Cada vez que lo quiero hacer con plasticola, con todo lo demás, no me sale porque pasa otra cosa ahí. Me parece que va a quedar. No va a quedar muy bien. Mientras que le ponen la otra harina, que yo le digo, le va a quedar más slime. Y me queda como más. Igual es peor. Creo que tengo que meter mano. ¿Por qué la Porque habla despacio? Queda poquito. Creo que me salgo, me rompo la cabeza. Y da cosita el shampoo, porque el shampoo parece extraño. Eso, ya. Tienen que mezclar muy bien, porque si no le va a quedar todo el shampoo abajo. Es la verdad. Pero que no sé. Y listo, ya no necesitan más. Así que esto lo voy a dejar. A ver. Que lavar. Ahora pasamos así me está haciendo. Tengo que quitar. Creo que tengo que meter más. Es súper fácil hacer. Y me sale. Y no está súper raro. Solo que ya pero así va. Me salió. Creo que salió finalmente bien. ¿Quién lo da?
otra cosa. No había que meter mano, pues ya estaba hecho. A mí, bueno, chicos, se los recomiendo mucho que lo hagan en sus casas, porque está muy lindo, pues. No me quedó slime, pero se supone que ustedes lo tienen que hacer con otra cosa, con otra harina. Se los pongo en los comentarios cómo se llama la harina, porque me olvidé. Me salió, miren qué linda. No está pegajosa. Y me quedó. Y la cuchara quedó. Vamos a ponerle nuestro potecillo. Y ahora, espero que les haya gustado este video. Si fue así, denle like, suscríbanse y comenten. Si quieren que haga más videos así, pongan comentarios. Y ahora no sé cómo voy a apretar el botón para saber si quiero. Me queda la masa. La mano es una masa. Bueno, está ahí. Nunca. Miren, me enamoré de la mano. La primera vez que me sale arroz. Bueno, creo que la misma es porque después hice masa polémica. Le voy a hacer un video haciendo masa polémica, pero un día que yo estoy sola